jiġu. Janis, trid titgħallem illum. Kuntenta li tinsab motivat? Mela, bdejna. Janis, il-vokali li tiġa taf huma A, I, O, U. Il-konsonanti li taf huma M, S, D, T, P, N, G, C, K, B. Illum ħad titgħallem il-vokali E u l-konsonanti F, L, H. E ta' elmu, F ta' felu, L ta' lumi u H ta' ħuta. Mela, issa naraw xi ħsejjes joħolqu il-konsonanti F, L, H meta naqrawhom flimkien mal-vokali A, E, I, O, U. F, A, Fa, F, E, Fe, F, I, Fi, F, O, Fo, F, U, Fu. L, A, La, L, E, Le, L, I, Li, L, O, Lo, L, U, Lu. H, A, Ha, H, E, He, H, I, Hi, H, O, Ho, H, U, Hu. Janis, issa ħanużaw dawn is-sillabi li qrajna jew oħrajn li għamilna fil-passat. Ħanaqduhom flimkien u ħanaraw xi kliem ħajiffurmaw. H, E, L, U flimkien jagħmlu l-kelma ħelu. F, U, L, U flimkien jagħmlu l-kelma fulu. H, A, F, I flimkien jagħmlu l-kelma ħafi. F, A, M, A tiġi fama. Fama tfisser meta xi ħadd ikun magħruf, ikun popolari. Eżempju, insibu footballers magħrufa, atturi magħrufin, kantanti magħrufin u hemm ħafna eżempji oħra. F, E, L, U, L, A flimkien jiġu felula. Il-logħba li ħanamlu illum Janis hija din. Jiena ħansemmilek littra u inti trid taħseb f'kelma illi tibda dik littra. Tajjeb hekk? Bdejna. Ridek taħseb f'kelma li tibda b'littra F. Farfett. Tajjeb ħafna. F, farfett. Sa irridek taħseb f'kelma li tibda b'littra E. E, envelope. Tajjeb wisq. U issa irridek taħseb f'kelma li tibda b'littra L. L ta' lapes. Tajjeb Janis, tajjeb ħafna. L-aħħar waħda qabel nispiċċaw irridek taħseb f'kelma illi tibda b'littra H.
H ta' ħanżir. Ekku, proset tassew Janis. Tara l-estejna. Issa ftakar għamel naqra eżerċizzju ta'